ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการโต้วาทีคู่ท้าชิงรองประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างไมค์เพนส์แห่งพรรคริพับลิกันและคามาลาแฮร์ริสจากพรรคเดโมแครตตลอด90นาทีคุณผู้ชมที่ติดตามกันสดๆก็อาจจะรู้สึกว่าแหมบรรยากาศช่างแตกต่างไปจากการดีเบตของประธานาธิบดีนะคะเพราะว่ารอบรองประธานาธิบดีดูจะเรียบร้อยกว่ารอบของทรัมป์และโจไบเดนอย่างมากนะคะแต่ก็เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระสำหรับคู่ชิงรองประธานาธิบดีและเรื่องที่เป็นไฮไลท์สำคัญและหยิบยกขึ้นมาเป็นเรื่องแรกในการโต้วาทีกันเลยก็คือเรื่องของโควิด -19 ซึ่งคามาลาแฮร์ริสก็ไม่ยอมเสียเวลาเลยนะคะย้ำว่าแสดงถึงความผิดพลาดในการบริหารของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ที่ปกปิดความจริงและทำให้ผู้คนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 210,000 คนค่ะWell, the American people have witnessed what is the greatest failure of any presidential administration in the history of our country. And here are the facts. 210,000 dead people in our country in just the last several months. Over 7 million people who have contracted this disease. 1 in 5 businesses closed. We're looking at frontline workers who have been treated like sacrificial workers. We are looking at over 30 million people who in the last several months had to file for unemployment. And here's the thing. On January 28th, the Vice President and the President were informed about the nature of this pandemic. They were informed that it's lethal in consequence, that it is airborne, that it will affect young people, and that it would be contracted because it is airborne. And they knew what was happening and they didn't tell you. Can you imagine if you knew on January 28th, as opposed to March 13th, what they knew, what you might have done to prepare? The reality is, when you look at the Biden plan, it reads an awful lot like what President Trump and I and our task force have been doing every step of the way. I mean, quite frankly, when I look at their plan that talks about advancing testing, creating new PPE, developing a vaccine, it looks a little bit like plagiarism, which is something Joe Biden knows a little bit about. And I think the American people know that this is a president who has put the health of America first, and the American people, I believe with my heart, can be proud of the sacrifices they have made. It's saved countless American lives. Senator Harris. เรื่องของการพัฒนาวัคซีนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ถกเถียงกันด้วยนะคะและมีช่วงหนึ่งที่ทั้งแฮร์ริสและเพนถกเถียงกันแฮร์ริสก็พยายามบอกว่ารัฐบาลชุดนี้พยายามที่จะเร่งพัฒนาวัคซีนดูเหมือนจะเร่งเกินไปเกินความจำเป็นแล้วก็บอกด้วยว่าแต่ถ้าพัฒนาสำเร็จแล้วคุณหมอเฟาชีออกมารับรองก็จะเชื่อมั่นและกล้าที่จะฉีดวัคซีนนะคะแต่ถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์ออกมารับรองว่าวัคซีนนี้ใช้ได้คามาลาแฮร์ริสบอกว่าไม่เชื่อและก็คงจะไม่กล้าใช้วัคซีนนั้นค่ะนอกจากเรื่องของโควิด -19 เรื่องของวัคซีนอีกเรื่องหนึ่งที่ถกเถียงกันก็คือนโยบายที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนโดยเฉพาะสงครามการค้าคามาลาแฮร์ริสก็ระบุว่าเป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดของรัฐบาลภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ที่ไปทำสงครามการค้ากับจีนทำให้มีตำแหน่งงานในภาคอุตสาหกรรมต้องหายไปถึงกว่า 300,000 ตำแหน่งซึ่งเรื่องนี้ไมค์เพนส์ก็ไม่ยอมนะคะยืนยันว่าที่จริงการสร้างงานเพิ่มขึ้นในยุคของรัฐบาลนี้ค่ะ The Vice President earlier referred to as part of what he thinks is an accomplishment, the President's trade war with China. You lost that trade war. You lost it. What ended up happening is because of a so-called trade war with China, America lost 300,000 manufacturing jobs. Farmers have experienced bankruptcy because of it. We are in a manufacturing recession because of it. And when we look at where this administration has been, there are estimates that by the end of the term of this administration, they will have lost more jobs than almost any other presidential administration. Move on to well, I'd love to respond. Look, lost the trade war with China. Joe Biden never fought it. Joe Biden has been a cheerleader for communist China over the last several decades. And again,
Senator Harris, you're entitled to your opinion. You're not entitled to your own facts. When Joe Biden was vice president, we lost 200,000 manufacturing jobs, and President Obama said they were never coming back. He said we needed a magic wand to bring them back. In our first 3 years after we cut taxes, rolled back regulation, unleashed American energy, this administration saw 500,000 manufacturing jobs created. And that's exactly the kind of growth we're going to continue to see as we bring our nation through this pandemic. But a Green New Deal, your massive new mandate. อีกเรื่องหนึ่งที่ถกเถียงกันก็คือเกี่ยวข้องกับผลการนับคะแนนหลังจากการเลือกตั้งจบสิ้นไปในวันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะเพราะว่าในการดีเบตระดับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามที่จะบอกกับผู้คนว่าอย่าไปใช้สิทธิ์เพราะว่าจะเต็มไปด้วยการทุจริตโดยเฉพาะการเลือกตั้งทางไปรษณีย์เรื่องนี้คามาลาแฮร์ริสก็มายืนยันผ่านทางพรรคเดโมแครตนะคะระบุว่าโจไบเดนสนับสนุนประชาธิปไตยและคนต้องออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งซึ่งไมค์เพนอีกด้านหนึ่งก็ยืนยันว่าเชื่อมั่นว่าชัยชนะเนี่ยจะเป็นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และน่าจะได้อยู่ต่ออีก4 ปีค่ะPower, and if we use our vote and we use our voice, we will win. And we will not let anyone subvert our democracy with what Donald Trump has been doing, as he did on the debate stage last week, when again in front of 70 million people, he openly attempted to suppress the vote. Joe Biden, on the other hand, on that same debate stage, because clearly Donald Trump doesn't think he can run on a record because it's a failed record, Joe Biden on that stage said, hey, just please vote. So I'll repeat what Joe said. Please vote. Thank you. Let me just say, I think we're going to win this election. President Trump and I are fighting every day in courthouses to prevent Joe Biden and Kamala Harris from changing the rules and creating this universal mail-in voting that will create a massive opportunity for voter fraud. And we have a free and fair election. We know we're going to have confidence in it. And I believe in all my heart that President Donald Trump is going to be reelected for 4 more years. Thank you, Senator Harris. Thank you, Vice President Pence. คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและวิดีโอที่น่าสนใจมากมายค่ะ